Giovanni Boccaccio, Decameron 1. Musa ümmetinden Melkisedek, Selahaddin'in kurduğu tuzaktan 3 yüzük öyküsüyle kurtulur. Anlattığı öykü herkesin hoşuna giden Nefil susmuştu. Kraliçe istediğinde Flameno söze başladı. Nefil'in öyküsü vaktiyle bir Musevi'nin düştüğü zor durumu getirdi aklıma. Tanrı'dan da dinimizden de yeterince söz edildi benden önce. Sıra artık insanların yaptıklarına, ettiklerine geldi. Anlatacağım öyküyü dinledikten sonra bir soruya yanıt verirken sanırım daha dikkatli olacaksınız. Hepiniz bilirsiniz sevdalı dostlarım. Budalalık insanın mutluluğunu yitirip zor duruma düşmesine yol açar. Uyanıklık ise zor durumdan kurtarıp esenliğe ulaştırır. Budalalığın insanı mutluluktan mutsuzluğa sürüklediği gerçeğinin bir sürü örneğini görürüz. Amacım bunlara değinmek değil. Her gün 1001 tanesiyle karşılaşıyoruz. Anlatacağım kısa öykü dediğim gibi uyanıklığın insanları esenliğe kavuşturduğunu doğrulayacak. Selahaddin bir halk çocuğuydu. Ama öyle yetenekliydi ki hem Babil Sultanı olmuş hem de Sarazen ve Hristiyan hükümdarlara karşı zaferler kazanmıştı. Ama savaş giderlerini gösterişli yaşamada eklenince hazinesi tam takır kalmıştı. Bir ara beklenmedik bir olay oldukça yüklü bir para gerektirince bu parayı tez elden nasıl bulabileceğini düşünmeye koyuldu. Aklına İskenderiye'de tefecilik yapan Melkisedek geldi. Varlıklı bir Musevi olan bu adam işine yarayabilirdi. Ama öyle cimriydi ki dünyada gönül rızasıyla borç vermezdi. Zor kullanmak ise hükümdarın adeti değildi. Adamı tatlılıkla yola getirmekten başka çare yoktu. Haber salıp Melkisedek'i çağırttı. Dostça karşılayıp yanına oturdu. Melkisedek dedi. Duydum ki bilgili bir kişiymişsin. Hele din konusunda bilgin çok derinmiş. Öyleyse söyle bakalım. Hak dinlerden hangisi en doğru din? Musevilik mi, Serazenlik mi, Hristiyanlık mı? Melkisedek akıllı adamdı. Vereceği yanıta göre sultanın kendisini oyuna getirmek istediğini anlamıştı. Dinlerden hiçbirine ayrıcalık tanımazsa bu oyuna gelmezdi. İşin içinden nasıl sıyrılabileceğini hemen bulup yanıt verdi. Sultanım, sorduğunuz soru çok güzel. Bu konuda ne düşündüğümü açıklamak için kısa bir öykü anlatacağım. Belleğim beni yanıltmıyorsa kudretli, varlıklı bir adamın paha biçilmez mücevherleri arasında bir de çok değerli, çok güzel bir yüzük varmış. Adam yüzüğün değerini, güzelliğini daha da arttırmak, sonsuza dek mirasçılarının elinde kalmasını sağlamak amacıyla ölümünden sonra yüzük hangi erkek evladının parmağındaysa yerine onun geçmesini, herkesin ona saygı gösterip sözünden dışarı çıkmamasını istemiş. Yüzüğü bıraktığı oğlu da babasının yolundan giderek çocuklarına aynı isteği aktarmış. Böylece yüzük kuşaklar boyunca elden ele geçerek yakışıklı, erdemli, babalarına saygılı 3 erkek evlat sahibi birinin parmağına ulaşmış. Çocukların üçünü de ayrım gözetmeden severmiş babaları. Yüzüğün özelliği bilindiğinden her çocuk ölürken yüzüğü kendisine bırakması için babasına yalvarırmış. Çocuklarının üçüne de aynı sevgiyi besleyen, yüzüğü hangisine bırakacağını bilemeyen yaşlı baba, 3 oğlunu da mutlu kılmanın yolunu üçüne de yüzüğü bırakmaya söz vermekte bulmuş. El altından usta bir kuyumcuya 2 yüzük daha yaptırmış. Yeni yüzükler öylesine benzeri olmuşlar ki ilk yüzüğün siparişi veren bile zor ayırt edebiliyormuş gerçek yüzüğü. Ecel kapısına dayandığında baba çocuklardan her birine gizlice bir yüzük vermiş. Babalarının ölümünden sonra her çocuk mirasın aile reisliğinin kendisine düştüğünü öne sürmüş. Kardeşleri kabul etmeyince de hakkını kanıtlamak için yüzüğünü çıkartıp göstermiş. 3 yüzük de öyle benziyormuş ki birbirine, hangisinin sahici olduğu belirlenememiş. Kimin mirasçı olacağı sorusu ortada kalmış. Bugüne dek de çözüme bağlanamamış. Yüce Tanrı'nın 3 ümmetine indirdiği 3 dine ilişkin sorunuza yanıtım işte böyle sultanım. Her biri gerçek din olduğunu, Tanrı'yı temsil ettiğini,
onun buyruklarına aktardığını öne sürüyor. Haklı olan hangisi? Yüzük öyküsünde olduğu gibi soru askıda. Selahaddin, Melkisedek'in ayaklarının dibine kurulu tuzaktan ustaca sıyrıldığını kabullendi. Ne istediğini açıkça söyleyip yerine getirip getiremeyeceğini sordu. Böyle ustalıklı bir yanıt vermeseydi başına gelecekleri söyledi. Melkisedek istenilen parayı verdi. Selahaddin de aldığı borcu kuruşu kuruşuna ödemekle kalmayıp Melkisedek'e değerli armağanlar verdi. Dostluğuyla onurlandırıp sofrasından eksik etmedi. 4. öykü. Çok ağır ceza gerektiren bir günah işleyen bir keşiş, baş keşişi de aynı günahı işlemekle suçlayarak cezadan kurtulur. Öyküsü sona eren Filomena susmuştu. Yanında oturmakta olan Dioneo, kraliçenin bir şey demesini beklemeden söze başladı. Sıra nasıl olsa ona gelmişti. Sevdalı kadınlar, biliyorsunuz, burada bulunuşumuzun nedeni öyküler anlatarak güzel vakit geçirmek. Bu ilkeye bağlı kalmak koşuluyla, az önce kraliçemizin de dediği gibi, her birimizin kendince en eğlenceli bulduğu öyküyü anlatmaya hakkı olduğunu sanıyorum. Abraham'ın Gianet de Sivigny'nin önerisiyle doğru yolu nasıl bulduğunu, uyanık Melkisedek'in Selahaddin'in tuzağından nasıl kurtulduğunu dinledikten sonra, keşişin birinin kendini ağır bir cezadan nasıl kurtardığını anlatmama umarım karşı çıkmazsınız. Bulunduğumuz yerin az ötesindeki Lunigiana'da bir manastır var. Bir zamanlar şimdikinden daha saygındı bu manastır. Keşişleri dine daha bağlıydılar. Keşişler arasında tuttuğu oruçların, ettiği duaların gücünden, kuvvetinden de, isteklerinden de bir şey eksiltmediği genç bir keşiş vardı. Bir öğle üzeri öbür keşişler uyurken genç keşiş tek başına kilisenin çevresinde dolaşmaya çıktı. Kilise kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerdeydi. Keşiş bir ara güzel bir genç kız gördü. Tarlalarda çalışan köylülerden birinin kızı olmalıydı. Bir yandan yürüyor, bir yandan da kokulu otlar topluyordu. Kızı görür görmez keşişin içini dayanılmaz bir tensel istek kapladı. Yanına gidip konuşmaya başladı onunla. Ağzından girip burnundan çıkarak gönlünü etti. Kimse görmeden kızı manastırdaki odasına götürdü. Kendini kaptırdığı tutkuların etkisiyle keşiş kızla oynaşırken etrafı umursamaz olmuştu. Öğle uykusundan kalkan baş keşiş sessizce keşişin hücresinin önünden geçerken içeriden gelen iniltiler çalındı kulağına. Sesleri daha iyi duyabilmek için hücrenin kapısına dayanıp içeriye kulak verdi. Kuşkusu kalmamıştı artık. İçeride bir kadın vardı. Kapıyı açmak geçti içinden ama düşününce vazgeçti. Odasına dönüp keşişin hücreden çıkmasını beklemeye başladı. Genç keşiş kızla sevişmekten büyük bir zevk, bir keyif alıyordu ama içine bir kuşku düşmüştü. Yatakhanede ayak sesleri duyar gibi olmuştu. Gözünü küçük bir deliğe dayayınca içeriği dinlemekte olan baş keşişi seçmişti. Baş keşiş büyük bir olasılıkla hücresindeki kızı görmüştü. İçini sıkıntı basmıştı genç keşişin. Çarpılacağı cezanın çok ağır olduğunu biliyordu. Kıza bir şey belli etmeden işin içinden sıyrılmanın yollarını geçirmeye koyuldu aklından. Buldu da. Baş keşişe bir oyun oynayacaktı. Kıza da yeterince birlikte oldukları izlenimini uyandırıp şunları söyledi. Gidip kimseye görmeden seni buradan çıkartmanın yolunu bulayım. Ses etmeden otur, beni bekle. Hücreden çıktı, kapıyı kilitledi. Doğru baş keşişin odasına gidip manastırdan dışarı çıkan her keşiş gibi anahtarı baş keşişe uzattı. Güleç bir yüzle, bu sabah kesilen odunun tümünü ambara atamadım baş keşişim. İzin verirseniz ormana varıp kalan odunu getireyim dedi. İşlenen günahın ayrıntılarını öğrenmek isteyen, üstelik genç keşişin gözetlendiğinden habersiz olduğunu sanan baş keşiş bu isteğe sevindi. Hemen anahtarı alıp istenilen izni verdi. Keşiş gider gitmez de ne yapması gerektiğini düşünmeye başladı. Keşişleri toplayıp onların önünde hücreyi açarak işlenen günahı gözler önüne sererse vereceği cezaya kimsenin söyleyecek sözü olmazdı. Ama olup bitenleri bir de kızın ağzından dinlemek doğru olmaz mıydı?
Eğer bilinen birinin kızı karısıysa keşişlerin önünde rezil etmek yakışık almazdı. Önce kızın kimliğini öğrenmeliydi. Sessizce hücreye gitti, içeri girip kapıyı kapattı. Baş keşişin geldiğini gören kız neye uğradığını şaşırdı. Utancından hüngür hüngür ağlamaya başladı. Baş keşiş kızı tepeden tırnağa süzdü. Güzel mi güzel, körpe mi körpeydi. Baş keşiş yaşlanmıştı ama yaşı genç keşişin duymuş olduğu tensel dürtülerin birden kanını tutuşturmasına engel olamadı. İçin için konuşmaya koyuldu. Ayağıma gelen bu fırsat kaçar mı? Günlerim sıkıntılar içinde geçiyor, bir günümü gün edemem mi? Bir içim su bu kız. Üstelik burada olduğunu bilen de yok. Karşı çıkmaz da gönlümü hoş ederse ayağıma gelen kısmeti niye tepeyim? Kimin haberi olur ki? Kimsenin ruhu duymaz. Gizlice işlenen günahında yarısı bağışlanmış demektir. Böyle bir fırsat kim bilir bir daha ne zaman elime geçer. Yüce Tanrı'nın kullarına sunduğu nimetlerden yararlanmamak doğru olmaz derim. Hücreye gelmesine yol açan amacı bir kenara itip kıza yaklaştı. Tatlı dille onu avutmaya, gözyaşlarını dindirmeye çalıştı. Sonra da punduna getirip ne istediğini söyledi. Genç kızın yüreği ne demirdendi ne elmastan. Fazla nazlanmadan baş keşişin isteğine boyun eğdi. Baş keşiş kıza sarılıp öptü. Genç keşişin daracık yatağına yattıklarında hem saygınlığına yediremediği hem de belki gencecik kızın ağırlığı altında ezilmesinden çekindiği için baş keşiş kızın üstüne çıkmadı. Kız baş keşişin üstüne uzandı, boylu boyuna. Böyle seviştiler uzun uzadıya. Genç keşiş ormana gider gibi yapıp yatakhanede gizlenmişti. Baş keşişin hücreye girdiğini görünce rahat bir soluk aldı. İşler istediği gibi gelişiyordu. Hele kapının örtüldüğünü duyunca daha da rahatladı. Saklandığı yerden çıkıp ayaklarının ucuna basa basa kapının yanına kadar gitti. Delikten bakıp baş keşiş ne yaptıysa gördü, ne dediyse duydu. Baş keşiş kızla yeterince birlikte olduktan sonra onu hücreye kapatıp odasına döndü. Çok geçmeden genç keşişin ayak seslerini duydu. Ormandan dönüyor olmalıydı. Keşişi bir güzel azarladıktan sonra hapse atmaya hazırlandı. Böylece ayağa düşen kız ona kalacaktı. Genç keşişi çağırttı. Asık bir suratla hapis cezasını bildirdi. Genç keşiş hemen yanıt verdi. Ermiş Benedetto tarikatına gireli çok az olduğu için bütün kuralları öğrenemedim daha başkeşişim. Tuttukları orucun, ettikleri duaların yanı sıra keşişlerin kadın kısmının ağırlığı altında ezilme çilesini de çekmeleri gerektiğini öğretmemiştiniz daha önce. Şimdi bu bilgisizliğimi de giderdiğinize göre bu sefer kusurumu bağışlayacak olursanız söz veriyorum bir daha bu günahı işlemeyeceğim. Sizden ne gördümse aynını yapacağım. Baş keşiş uyanık adamdı. Genç keşişin kendisini faka bastırdığını, yaptıklarını gördüğünü anladı. Biraz pişmanlık duyup genç keşişi kendisinin de hak ettiği bir cezaya çarptırmaktan vazgeçti. Bağışlayıp gördüklerinden kimseye söz etmemesini istedi. Kızı ikisi birlikte manastırdan dışarı çıkarttılar. Kim bilir belki de zaman zaman el birliğiyle yine getirmişlerdir manastıra.